Impakamo ti LGU Paway iti panangida ulo ni Mayor Sheila Galano anay bunungen ti agdagop 1,275 bags iti fertilizer kawawagan da ti complete 14-14-14 ken ammonium sulfate 21-0-0 iti iliti Paway iti paylaeng Disyembre. Basar ti report ti LGU Paway ket amin a rehistrado manalon iti RSBSA ang nagimula ti hybrid rice iti naso nga ili babaen ti Department of Agriculture ket iso ti nagbalin a benepisyaryo iti daytoy. Iti impormasyon anay parukat ket ti abono ket iso ti katulungan ti daga amang papintas ken mangpalangto dagiti mula. May naig iti daytoy ket inisyatibo ti Municipal Agriculture Office iti mang validate kadagiti qualified a makaawat kadagitoy kabayatan na nagyaman dagiti manalon iti daytoy a naawat da tulong manipon iti Department of Agriculture babaen ti LGU Paway. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.